Dua follback, ini akun barunya Ile. Teman-teman ta ini Ile. Lasekkang. De' salah. Walampe ku dipellengi de' di. Salam sejahtera Ambone, sehat selalu, satu. Siap Bandit, doa yang sama untuk teman-teman yang ada di luar sana yang lagi sibuk-sibuk mencari uang. Mantap, kalian the best. Mate ni. Deng Aji, lu carita ni na, ya, ya. Aro ceritana Bunda Ida, Deng Aji. Masa tadi diruntuhkan wingnya pas sapu baru langsung kabur. Iko carana Deng Aji dewe, napa iro do? Kape ke masalah. Ero kepe iye, mapakku Deng Aji. Jello de perugi mopi. Erugi mopi. Apa, lepas memang, Bu. Namo aseng. Namo aseng dia kasi uper. Oma, pacasna lemu-lemu usung. Usah sia. Waperegi mi ini, nadi usambi. Waperegi mi, maperem ka. Pakai Deng Aji. Pakai to. Mana kamu kata aku ya, Bu? Ketiga. Ya, Pe. Sana umumnya ya. Kau yang apa ini? Mapakai Deng Aji caritana to. Ih, sapa arwawinna? Semangat mapella. Kang, iya arwawikku. Ih, sapa arwa to? Sakalinna musedding lukalai. Tappa mi cewek ero. Ore sapu. Pas sapu kuladde. Aku sapi sekuladde. Dipa. Kada kade na ganda ruye ye, kada ngaji si anu, de ngaji. Ya, de ini. Di salah terbuka Bunda Ida, lo kamu pika. Apa kano? Link Bunda Ida. Bunda Ida lewas lecce di balik, kalau kada runtuh kamu jalan tuh kita negeri kita kan. Lebih mede, lebih sapa mang. Benar kamu sih. Makan kade de itu sena. Wai, depa, nagenne 5B. Siaga kan? Sami ta? 800 bawang, siba kereta. Kapan episode selanjutnya? Dibikin mi, teman, dibikin mi. Embonai mana lupa di rumahnya, i. Penonton ada kada soalnya penjelasannya, Embonai. Mappakai pada ngaji, eh. Iya, na sapa? Ma-PKK denre, ma-PKK. Are alena aruani winna, iya arua to. Ne ukalai. Micei, pamedde ka, de lo mere pemeng. Mappakero Deng Aji. Na micei manengi Bunda Ida. Ipandi. Pokokna micei manengi. Nasalangekka. He, pikko carana. Na iya arua matawikku. Nalena rua to masa be, micei. Allah. Aro, cai masa. Ande ka jadi kawinku. Nasaba arua winna. Wajar ka muanu. Aro. Oh, mai lo kumir ka APK. Magai, ewa ka unda, magai lo kumir ka APK. Lu kalo Deng Aji. Lu kalai, anu Deng Aji. Den rupa kengai. Tattina Argentina. Mappakero. Jadi, dame ni Bunda de, Bunda. Pai ceritana we, na dia apa solak-solak. Lebih baik ya pada mendukung. Siapa tahu lu dikawakiliki Indonesia, ma-PK internasional. Kalau topi lendu itu matu ya PK anu. Pakai lagi ngaji. Iya. Kita kali ke masola, masa lo toko solai kau. Berarti baja belum dame na, ulo na, deno daun. Deno ni mappakero, sapa iya, ita ka sapa. Iko wissa ku masemmeng. De tu lo madekke di cedeng, pa masemmeng matoka, mappaketona ria. Deno ni de tu dekke na. Ceddi masemmo ceddi na, ceddi masola ceddi na. Apa iyaro diaseng seddi-seddingeng. Mama seddi penonton. Dede ngaji. La ilaha aku deng ngaji bali. Lu aus TikTok. Rugi lo foto ni gimana? Begadang boleh begadang kalau ada artinya. Yeah. Iyaro mapeddi lagi kali. Aga si lo peddi ro ke sepe. Nalupidakko sabena. Lu tarongang mako sirimu denre itu no de upa bekka da ko lu kala. Pak iko diakkitangi toko di kampung makkeda matu ai. Ya kena nambo ni. Ya anu, isapu. Sengaja mau perutun saja baru kabur ri, cela bunu. Tidak, Bunda Ida, de wissengi sikerodol anunna. De wissengi sikerodol winna sapa. Tamu mani maccule, si maccule kawi tu ni waroni. Ah, bakero. Magi pale ku diulangi. Jana de ngaji. Suro jolo paggenne asera winna sapu, nappa wewa. Iyo. Paya mako ke asera ni wikku. Ulang. Melo, tetta beruttu wikku delle. Lalo maneng no kri sapu delle. Ulang. Pedaka jolo ini temate ki wedeng ini. Temate ki wedeng ini. Halo Pak Supardi, Dani ki maga pitu siruntuk si putar pangkep, nanti ada waktu kita ketemu lagi. Oke, oke. Iya, Pak Wasit. Oke. Iyo sih, tapi ketemu dari itu masih salah anu, bahasa nut pagelo. Biasa salah anu, salah sapu pelui. Ini salah tanru iki. Kalau aku mau di rungku, Pak. Rugi sih, iya. Alah, aro dengan jelo macam jelas. Piliki jolo, piliki. Wi 38 musepe tanya bangsa iko, dia colok si mama piccu. Isapa Indo piccu? Isapa Indo piccu? Bu. Wi 38 mombe, de mula si mama piccu. Iya, menonton maka saja, Ambo. Oh iya. Los Sendor. Nah, penonton iya, ngelo. Oke, sambil merokok-rokok lagi, teman-teman, ya. Ya, iya, Puang Haji. Oh, apa-apa, soki bangsa nama tutu kagolo. Ko tamani semi, delapan besar, delapan besar. Istirahat aja. Dewangga. Ya, curiga lecce to beli sapo Dewangga. Panrasa katu. Ini kami harus cerita. Tapi ku tap-tap layar, buah anggotaku penuh. Ngeri, lai. Teul pambone.